Mina olen Kaspar Kurve. Ja mina olen Joonas Laks. Mina olen Züleyxa Izmailova. Ja me oleme neoonrohelised. See on meie uus muusikavideo. Mine valima! Loodus võidab! Meie maailm on hädas. Kaia maailma ei suuda enam taluda kohutavad hävitustöö, mis vaevab planeet. Ta saadis viis erilist annet viiele erilisele noorele inimesele. Joonas, kelle võimeks on maa. Kaspar, kelle võimeks on kuli. Anna-Liisa, kelle võimeks on kuu. Laura, kelle võimeks on vesi. Ja Züleyxa, kelle võimeks on süda. Maa, kuli, tuul, vesi, süda, kooplänk. Kõik viis võimet on koos, sünnib kapten Zuzu. Kapten Zuzu, roheline, meie Eestil võitlusesse nime. Päästa sa, lendorad ja aita taime, legaliseerida. Kapten Zuzu, kangelane, lihtsalt tagandused kinni pane. Aitame sul kohtus võita. Mine valima!